Primum. Quid est? Quid est? Currus triumphalis. Quid est? Scabellum. Quid est? Aratrum. Quid est? Aspergillum. Quid est labrum? Currus triumphalis. Scabellum. Aratrum. Aspergillum. Labrum. Currus triumphales. Scabella. Aratra. Aspergilla. Labra. Currus triumphalis est. Scabellum scamnum fit. Erat scabellum. Scamnum est. Scamnum scabellum fit. Erat scamnum. Scabellum est. Parvum scamnum est scabellum. Scamnum est magnum scabellum. Aratrum currum est. Aspergillum udum est. Labrum plenum est. Currus triumphalis. Currus triumphales. Scamnum. Scabna. Scabellum. Scabella. Aratrum. Aratra. Aspergillum. Aspergilla. Labrum. Labra. Scabellum parvum scamnum est. Scabella parva scamna sunt. Aratrum est currum. Aratra sunt curva. Aspergillum est udum. Aspergilla sunt uda. Labrum plenum est. Labra plena sunt. Currus. Quadriga. Tubicem. Tuba. Imperator. Vestis. Túnica. Toga.
corona, os, ramus, victoria, lictores, legati, tribuni, milites, equites, exercitus, pompa, cántica, arcus triunfalis, clamores, captivi, carcer, triunfus est magnus honor. Currus triumphalis, ferculum oneratum, quadriga aurata, tubicen bellicus, tuba martia, imperator clarus, vestis triumphalis, túnica palmata, toga picta, corona lauri, os miniatum, sceptrum eburneum, ramus lauri, victoria alifera, lictores non silentes, non quieti, legati, tribuni militum, milites fortissimi, exercitus salvus incolumisque, aurea pompa, cantica omniformia, arcus triumphalis, porta triumphalis, clamores praenuntii, captivi tristes, carcer mamertinus, templum ingens, magistratus amplissimi, antesignani tecti insignibus, insignia decora, vexillum volitans, triclinium inimo, summus medius imus, in medio, summus medius imus, in summo, imus medius summus, triclinium, pulvinus, pulvini, conviva, convivae, minister, ministri, dapifer, dapiferi, poquilator, poquilatores, mensa, acroama, dapes, pocula, saltatrix, triclinium magnum, pulvinus sericus, pulvini serici, conviva laetus, conviguae laeti, minister diligens, ministri diligentes, dapifer vigil, dapiferi vigiles, poquilator impiger,
Hypochilatores impigri. Mensa faginea. Acroama festivum. Dapes opimae. Pocula argentea. Saltatrix gaditana. Servus, servui. Willicus. Aratrum. Manicula. Stiua. Aures. Womer. Dentale. Buris. Arator. Aratores. Bos. Boues. Ager. Agri. Rus silens. Servus fidelis. Servi fideles. Willicus. Aratrum curvum. Arator patiens. Aratores patientes. Bos lentus. Boues lenti. Ager fecundus. Agri fecundi. Sacerdos. Ara. Suplex. Súpliques. Aspergillum. Aspergila. Aqua lustralis. Sacerdos sanctus. Ara marmorea. Aspergillum udum. Aspergilla uda. Lustratio populi. Aqua lustralis. Balneum. Calidarium. Labrum. Sudatio. Hypocaustum. Tepidarium. Frigidarium. Baptisterium. Apoditerium. Balneum amoenum. Labrum aenum. Calidarium muliebre et virile. Concamerata sudatio. Caput secundum. Quis es? Quid es tibi? Quid es tibi nomen discipule? Da mihi. Ludus literarius. Ostium aperi. Quis est? Qui vocat? Discipulus sum, ostium aperi.
ingredere ludum. Dic mi, quis tu es? Quid est tibi nomen? Discipulus sum. Nomen mi Aulus Munatius est. Salve, Aule. Salve, Magister. Ostium aperi. Quis est? Qui vocat? Discipulus sum. Ostium aperi. Ingredere ludum. Dic mi, quis tu es? Quid est tibi nomen? Discipulus sum. Nomen mi Marcus Tullius est. Salve, Marce. Salve, Magister. Ostium maperi. Quis est? Qui vocat? Discipulus sum. Ostium maperi. Ingredere ludum. Dic mi, quis tu es? Quid est tibi nomen? Discipulus sum. Nomen mi Sextus Pompeius est. Salve, Sexte. Salve, Magister. Ostium aperi. Quis est? Qui vocat? Discipulus sum. Ostium aperi. Ingredere ludum. Dic mi, quis tu es? Quid est tibi nomen? Discipulus sum. Nomen mi Publius Cornelius est. Salve, Publi. Salve, Magister. Ostium aperi. Quis est? Qui vocat? Discipulus sum. Ostium aperi. Ingredere ludum. Dic mi. Quis tu es? Quid est tibi nomen? Discipulus sum. Nomen mi Quintus Tullius est. Salve, Quinte. Salve, Magister. Ostium aperi. Quis est? Qui vocat? Discipulus sum. Ostium aperi. Ingredere ludum. Dic mi. Quis tu es? Quid est tibi nomen? Discipulus sum. Nomen mi Lucius Sergius est. Salve, Luci. Salve, Magister. Ostium aperi. Quis est? Qui vocat? Discipulus sum. Ostium aperi. Ingredere ludum. Dic mi, quis tu es? Quid est tibi nomen? Discipulus sum. Nomen mi Titus Livius est. Salve, Tite. Salve, Magister. Ostium aperi. Quis est? Qui vocat? Discipulus sum. Ostium aperi. Ingredere ludum. Dic mi, quis tu es? Quid est tibi nomen? Discipulus sum. Nomen mi Gaius Iulius est. Et quis est tu? Quid est tibi nomen, Magister? Ego sum Magister Ludi. Nomen mi est Orbilius. Et ego sum discipulus tuus. Est mi nomen Decimus Iulius. Salve, Decime. Salve, Gai. Praenomina. Aulus. Marcus. Sextus. Publius. Quintus. Lucius. Titus. Gaius. Decimus. Nomina. Munatius. Tullius. Pompeius. Cornelius. Tullius. Sergius. Livius. Iulius. Junius. Nomen est mi Aulus Munatius. Nomen est mi Marcus Tullius. Nomen est mi Sextus Pompeius. Nomen est mi Publius Cornelius. Nomen est mi Quintus Tullius. Nomen est mi Lucius Sergius. Nomen est mi Titus Livius. Nomen est mi Gaius Iulius. Nomen est mi Decimus Junius. Cátedra.
volumen, volumina, capsa, capsae, tabella, tabellae, stylus, styli, atramentarium, atramentaria, atramentum, calamus, pistrina. Quis tu es? Ego sum pistor. Nomen est mi Eurysaces. Argentaria. Quis tu es? Ego sum faber argentarius. Nomen mi est Pasitelius. Officina lapidaria. Quis es? Sum faber lapidarius. Nomen mi est Patrobas. Quis es? Lapidida sum. Mi nomen es Silanio. Portus. Quis es? Sum nauta. Mi nomen est Quercens. Caupona. Quis es? Caupona sum. Aselina est mi nomen. Ludus. Pistrina. Argentaria. Officina lapidarii. Portus. Caupona. Magister. Pistor. Faber argentarius. Lapidarius. Lapicida. Nauta. Caupona. Nomen est mi Orbilius. Nomen est mi Eurysaces. Nomen est mi Pasitelius. Nomen est mi Patrobas. Nomen est mi Silanio. Nomen est mi Quercens. Nomen est mi Aselina. Nos magistri sumus. Nos pistores sumus. Nos fabri argentari sumus. Nos lapidari sumus. Nos lapicidae sumus. Nos nautae sumus. Nos cauponae sumus. Magister. Quid est tibi? Volo tabellas. Dami tabellas. Accipe. Gratias tibi ago, magister. Pistor. Quid est tibi? Panes volo. Dami panes. Accipe. Gratias tibi ago, Eurysace. Faber argentari. Quid est tibi? Inaures volo. Dami inaures. Accipe. Gratias tibi ago, faber argentari. Salue lapidari. Salue Cornelia. Quid tibist? Aram pulcran velim.
ilac ara pulcherrimast. Pulcherrima enim. Hic est titulus. Longissimus est et laboriosissimus hic titulus. Tu es piger. Cras tibi dabo. Gratias tibi ago, lapidari. Scalprun, saxum, maleus. Nauta, quid est tibi? Nauem honorariam velim. Ecce. Nauis honoraria. Facelus, scafa, ratis, liburna. Asellina! Quid est tibi? Vinum volo. Ecce. Vinum album. Vinum atrum. Scifus. Seria. Poculum. Pocula. Quid est tibi? Volo tabellas. Panes volo. Aram velim. In aures volo. Nauem velim. Vinum volo. Dami tabellas. Dami panes. Dami aram. Dami in aures. Dami nauem. Dami vinum. Accipe. Ecce. Tibi dabo. Gratias tibi ago. Cornelia aram odie quaerit. Cras lapidarius Corneliae aram dabit. Caput tertium. Qui obuian it. Quibus obuian eunt. Volat Mercurius. Mercurius obuian it Amphitryoni. Dominus convivis obuian it. Dominus eos salutat. Salue, amici. Domina convivis obuian it. Salue, amici. Convivae dominis obuian eunt. Salue, amici. Salue, amici. Salue, amici. Dapiferi convivis obuian eunt. Pocillatores convivis obuian eunt. Ministri convivis obuian eunt. Saltatriques convivis obuian eunt. Acroamata convivis obuian eunt. Servus ero obuian it.
Eus, strobile, qui obuian is? Ero obuian eo, palaestrio. Anquilla erae obuian it. Eus, qui obuian is scafa? Erae obuian eo bacchis. Puer, puellae obuian it. Qui obuiam is? Puellae obuian eo. Puella puero obuiam it. Qui obuian is? Puero obuian eo. Willicus obuiam servo it. Qui obuian is? Servo obuiam eo. Erus obuiam willico it. Qui obuiam is? Willico obuiam eo. Canis obuiam ero it. Mercator obuiam nautae it. Salve earine, qui obuiam is? Salve laecani, nautae obuiam eo. Anquilla obuiam lapicidae it. Qui obuiam is? Lapicidae obuiam eo. Ego ero obuiam eo. Tu domino obuiam is? Mercator obuiam nautae it. Nunc obuiam convivis nos imus? Ita nunc vos convivis obuiam ite. Ministri convivis obuiam eunt. Qui obuian is? Obuian anfitrioni eo. Qui obuian it nauta? Nauta obuiam tibi it. Ita vero, nauta est anticus meus amicus. In taverna quando sumus non curamus quid sit humus et ad ludum properamus. Qui obuian itis? Obuian imperatori imus. Quibus obuiam is? Obuiam convivis eo. Quibus obuiam eunt senatores? Nobis obuiam eunt. Caput quartum. Qui dat obsides dux? Quibus dat cenam dominus? Otie accipio. Eri accepi. Magnam et bonam cenam mi convivisque meis parare debes. Mii est odie dies natalis. Convivae sunt septem. Ostreas, pisces, cocleas, ova,
pullos, cunículos, lépores, aedum, anates, anseres volo. Optime laborare debes. Culina. Odie dominus convivis quenam dat. Odie, calendae januariae, dies natalis domini est. Labor est magnus in culina. Ostreae, pisces, cocleae, ova, pulli, cuniculi, lepores, aedus, anates, anseres. Omnia optime coquinare debeo. Nam optimus cocus sum. Ientaculum. Prandium. Quena. Dominus convivis quenam dat. Dominus conviva. Conviguae, quena. Nomen est domino Lucius Licinius Lucullus. Conviguae, quenam bonam et magnam do vobis. Amice, quenam bonam et magnam a te accipimus. Bonam et magnam quenam edunt conviguae. Euge, magnam et bonam quenam edimus. Culina. Convivae bonam et magnam quenam edunt. Optime coquinavi. Optime quenam magnam et bonam paravi. Totum diem laboravi. Nunc fessus sum. Nunc quiescere volo. Nunc dormire volo. Magnam et bonam quenam ederunt convivae. Magnam et bonam quenam edimus. Dux ostibus obsides dat. Obsides Romani. Obses Romanus. Ostis. Ostes. Tibi obsides impero. En. Tibi obsides do. Dux exercitus Romani, ostium duci, obsides dat. Obsides a te accipio. Dux ostium a duce exercitus Romanorum, obsides accipit. Quis tibi as inaures dedit? A quo inaures adcepisti? Eri, tridie calendas januarias, die natali mii marito dixi. Amabo, mi Lucullae, illas inaures mii eme. Quid maritus tibi dixit? Maritus me valde amat, mii ita dixit. Nunc inaures emo. Postea inaures mi dedit. Non ne pulcherrimae sunt inaures? Ita vero, pulcherrimae sunt. Marcus osculum arunculeiae dat. Aurunculeia osculum Marco dat. Eri, arunculeiae, oscula multa dedi. Oscula ei dedisti? Quot oscula ei dedisti? Duo, tria, quatuor oscula? Centum oscula? Mi non credetis? Multa oscula arunculeiae eri dedi. Ipsa arunculeia, quoque mi, decem oscula dedit. Numerare oscula non volumus. Oscula innumerabilia sunt. Ic servus est afer. Pro afro eri quinque aureos dedi.
Afer in re familiari valde laborare potest. Afer fortissimus servus est. Ita uero, domine. Afer fortissimus videtur. Valde laborare in re familiari potest. Arare agros potest. Dami palam, Ursila. Estatin palan tibido. Domina, palan akipe. Aek pala sordida uidetur. Dami arian palam. Ita uero, sordida pala uidetur. Estatin alian palan tibido. Kenam edimus. Kenam coquinaui. Odie obsides do. Obsides dux dedit. Inaures sunt pulcrae. Mi maritus eri dedit. Eri servum emi. Quinque aureos proeo dedi. Odie inagro laboro. Eri dominus me emit. Cena. Convivium. Est copia ciborum. Nulla est copia ciborum.